Przy technice CAT mówiłeś, żeby przez tydzień budzić się 1,5 godziny wcześniej niż zazwyczaj, a w następnym tygodniu co drugi tydzień. Czy po tych 2 tygodniach budzić się już normalnie, czy też wcześniej, tylko z mniejszą częstotliwością? Jeżeli chodzi o technikę CAT, to najlepiej działa ona, kiedy właśnie ten cykl odbywa się na zmianę, czyli dalej. 1 tydzień budzimy się wcześniej i robimy te wszystkie rzeczy, które są opisane w technice CAT, i następny tydzień budzimy się normalnie. I tak po prostu robimy na zmianę. W taki sposób właśnie wygląda praktykowanie techniki CAT. A jeżeli na przykład już będzie to w Twoim nawyku tak bardzo, żeby zawsze wykonywać te wszystkie testy rzeczywistości w tej ostatniej fazie snu według fazy CAT, no to już wtedy nie będzie trzeba wstawać wcześniej i wbudowywać to jako nawyk, jeżeli ten nawyk odpala się nawet kiedy śpisz.